Намаз къылмакъны уьстюнден бир-эки эсгерив этме сюемен. Мен бусурманман деп айтагъан адамлагъа, тек намаз этмейген адамлагъа. Мен бусурман адамман деп айтамсан, сен башлап Аллагьу Таала борч этген намазны къылмагъа герексен. Аллагьгъа иман салгъан адам о намаз къыла. Аллагь айтгъанны этип, Аллагьу Таала борч этген затны этип, намазын къыла беш де вакъти. Амма имансыз адам, динден йыракъ адам, о Аллагьу Тааланы буйругъуна тынгламай, намаз этмей, шайтангъа тынглап, оьзюню нафсына тынглап, дюньялыкъгъа алданып, Аллагьу Таала борч этген намазны этмей къоя. Олай адамлар нече де кёп бар бусурманланы арасында. Оьзлерин алдаталар, оьзлерине нече де бек уллу кемлик гелтирелер. Тангала намаз къылажакъман, сонг намаз къылажакъман, гьали де эрте магъа намаз къылма, ёкъ мени вакътим намаз этме, талашыв, сонг парахат намаз этежекмен деп, олай оьзлер оьзлерин алдаталар, нече де кёп бар. Аллагь сакъласын, олай сонггъа къоюп, бу дюньяны къоюп гетгенлер де нече де кёп бар. Кемлик булан, бек Аллагьны алдына осаллыкъ булан, гюнагьлар булан шолай Аллагьны алдына баргъанлар нече де кёп бар. Неге тюгюл адам намазны бирев учун этмей, бир зат учун этмей. О намазны о къыла, Аллагьу Таала оьзюне борч этген затны къыла. Аллагьгъа бой бере, Аллагьгъа шюкюрлюк эте, оьзюн бусурман этгенге. Янгыз бир оьзю ибадатгъа тийишли Аллагьгъа рукугъа бара, суждагъа бара, бой берип Аллагьгъа ибадат эте, тынглай Аллагь айтгъангъа, намаз этегенлерден бола. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Ва акъимис-салата ли зикри». Сен къыл дей намаз мени эсгермек учун. Неге тюгюл сен Аллагьны эсгересен намаз къылсанг. Токътап, вакъти берип, вакъти айырып, бар затны да къоюп, сен Аллагьгъа багъасан, намазынгны къыласан, ону къылгъанынг булан гюнагьларынгдан чайыласан, иманынг гётериле, Аллагьгъа ювукъ боласан, тазаланасан, юрегинге парахатлыкъ гелтире. Нече де кёп яхшылыкъ бола адамгъа намаз къылса. О учун нече де кёп бусурманланы гёресен, оьзюн не тухумланы алдатып, тек намаз къылмайгъан уллулар да бар, гиччилер де бар, эркек гишилер де бар, къатын гишилер де бар, оьзлерин шолай алдата, намаз къылмай тура. Нечик бусурман адам, мен бусурманман деген, иман салгъанман деген бусурман адам Аллагьны алдына зуваплагъа умут этеген, Аллагьны женнетине умут этеген, Аллагьу Таала азабындан къутулмагъа, жагьаннамны отундан къутулмагъа сюеген адам нечик намаз этмей къойма бола? Не болмайсан оьзге бусурманлар йимик, межитге барагъан, жума намазына барып, Аллагьны сёзюне тынглайгъан, бар бусурманлар булан да бирче намаз да къылагъан, намаз этмеген имансызлагъа не ошайсан? Оланы сыдырасына не боласан? Гявурлагъа ошап, олар йимик намаз этмегенлерден. О нече де бек ойлашма герек зат намаз къылмайгъан адамгъа. Мен не намаз къылмайман? Не зат магъа ёлда бола намаз къылма? Аллагьу Таала магъа савлукъ берген, вакъти тапма бола. Бар яхшылыкъланы Аллагьу Таала магъа берген. Этсе намаз дегенлер де бар. Межитлер бар, намаз къылалар бар, къырыйына тюшюп намаз къылма. Бар зат да бар, уьйренме болушачакълар да бар. Бар зат да бар, бар яхшылыкъ да. Тек бар зат да бар гечин сен, я намаз къылмайгъан адам, сен намаз къылмайсан. Оьзюнге сора, не мен намаз къылмайман деп? Не шулай осаллыкъны мен этемен? Нетемен, бусурман тюгюлмен? Нетемен, имансызман? Нетемен, осалман? Нетемен, Аллагьдан къоркъмайман деп ойлашма адамгъа, гюндюзюне де, гечесине де, оьзю янгыз къалгъанда, оьзюне къыйынлыкъ гелсе де, Аллагьдан бир яхшылыкъ гелсе, ойлашма, мен намаз не этмеймен деп. Чюнки Аллагьу Таала башлап соражакъ затлар адамгъа одур намаз къылмакъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Башлап къыямат гюн соралажакъ зат о намаздыр», – дей. О намазына бар зат да эрив болса, дей, толу болса, дей, къалгъан ягъы да эрив болур, дей. Амма намазына къыямат гюн кемлик болса, осаллыкълар болса, къалгъан ягъы да яман болур, дей. О саялы намаз о ярыкълыкъ, намаз о нур, намаз о тазалыкъ, намаз о берекет, намаз о савлукъдур, намаз о Аллагь сюеген зат. Женнетни къапуларындан бир къапу. Бир гезик Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабларына сора: «Сизин нечик эсигизге геле, сизин уьюгюзню алдына агъагъан оьзен бармыса, сонг да шо оьзенде гюнде беш вакъти сиз чайынсагъыз, тазалыкъ этсегиз, сизин чархыгъызда къалырмы бир нас зат да, бир кир де?» — деп сора. Сонг асгьаблары айтгъан: «Къалмас, я Расулаллагь», — де. Сонг Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Муна шо кюйде ким гюнде беш вакъти намаз къылса, шону чархына бир гюнагь да къалмас», — де. «Гюнагьларындан да чайылыр», — де. Муна шолай зат намаз. Бир намаздан бирев намаз болгъанча этген гюнагьланы Аллагьу Таала гече. Адам намазда жувунуп, сонг да намаз да къылса, уллу енгиллик таба адам юрегине. Нече де бек парахатлыкъ таба. Къойма намаз къылмакъны тангала гюнге. Алгъасап эт, бирев де билмей тангала гюн болгъанча яшажагъын.